sahabat Smart Channel, di video kali ini saya akan berbagi tips bagaimana cara untuk mengatasi batuk pilek dan flu. Untuk mengatasi batuk dan pilek, saya di sini menggunakan gula merah ya. Gula merahnya tidak perlu terlalu banyak, jadi sebesar ini saja ya. Ini akan kita seduh menggunakan air panas. Pertama kita siapkan di wadah dulu, lalu haluskan. Saya kerok saja seperti ini. Nah, kalau sudah seperti ini, kita sediakan gelas. Masukkan gula merah yang sudah dihaluskan tadi ya. Lalu seduh menggunakan air panas. Aduk hingga gula merahnya ini larut ke dalam air semuanya. Oke, kalau sudah seperti ini, kalian bisa langsung meminumnya selagi hangat ya. Jadi ini akan menghilangkan batuk atau menyembuhkan batuk dan juga yang disertai flu atau pilek. Jadi sangat mudah tentunya caranya ya. Kalian bisa meminum ini 3 kali sehari sampai batuk dan pilek yang kalian derita sembuh. Oke, di video kali ini segitu saja tips dan penjelasan dari saya. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian. Terima kasih sudah menonton video ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Jika kalian suka video ini, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe channel ini, Smart Channel.